An dee Concours organiséiere mer mam But fir Jonker un Technik, u Fuerschung z'interesséieren am wäitste Sënn vum Wuert. Also et ass op fir all Disziplinnen, Naturwëssenschaften, Geeschteswëssenschaften an de Concours riicht sech u Jonker tëscht 12 an 21 Joer. De But ass fir méiglechst vill jonk Leit ze motivéieren fir am Concours matzemaachen, datt mer op all deene Stagen, Concoursen am Ausland vertruede sinn an datt déi Jonk gesinn, wat alles méiglech ass an datt se eebe Freed hunn mat Wëssenschaft, mat Technik an och Selbstvertraue fannen an wierklech gesinn, wat am extrascolaire Beräich och alles ka gebuede ginn. D'Expo-Science, dat ass eppes, wann ee sech engem Jury net wëllt stellen, wann ee mol enke wëllt probéieren, wann einfach de Projet wëllt weisen, ouni mussen e Fro-Äntwert-Spill mam Jury ze maachen. Do kritt een e klenge Merci, wann een am Concours matmécht, also déi 12 Leit, déi am Concours matgemaach hunn, do gewënnt een dann Reesen, Workshoppen, Stagen, wéi de London International Youth Science Forum, voire de prestigiéisten europäesche Concours, dee gëtt organiséiert vun der Europäescher Kommissioun, an dat ass den EUCYS, de European Union Contest for Young Scientists, an deen ass dëst Joer zu Helsinki. Ma mir hu gekuckt, wéi de Wäschbier lieft an dann hu mer eraus, also do hu si mer an de Beetebuerger Park gaang an hunn him Froe gestallt, wat en ësst, wou e lieft, vu wou e kënnt an esou. An jo, do hu mer déi Froen, krute mer d'Äntwerten op d'Froen an du hu mer dee Projet gemaach. Also ech wousst zum Beispill net, dass en a Lëtzebuerg lieft an. Jo, dat hunn ech erausfonnt. An ech hat ëmmer geduet, dass en zimlech schei wär, awer dat ass en net, well e geet och bei d'Leit sou zou an jo. Mir si, mir waren an d'Belsch zum Beispill, do krute mer och, konnte mer de Wäschbier och virdroen. Also ech hu mer ni geduecht, dass ech een aus Malta kenneléieren. An dat ass zum Beispill eppes, wat mech immens faszinéiert huet, dass ech sou Leit kennen geléiert hunn, déi eigentlech wäit ewech wunnen. An wat hutt Är elo hei gemaach um Stand? Ma mir hunn am Fong iwwer d'Coca-Cola Company gemaach, iwwer also eréischt emol Allgemengheet, dat heescht wat ass dat iwwerhaapt an dann och ween huet dat erfonnt, wat ass d'Geschicht an esou. An do hu mer eis awer spezialiséiert op en Experiment mat der Mentos. An zwar entsteet do eng physesch Reaktioun. An zwar ass an der a verschiddene also Softdrinke wéi Fanta, Cola a Sprite e Séisstoff, well jidderee weess jo, dass dat eigentlech kee richtegen Zocker ass, mee dat ass e Séisstoff. Dat ass den E950, och genannt Acesulfam, an deen ass am Fong 200 mol méi staark wéi normal, also méi séiss wéi normalen Zocker. Krute mer dat an eiser Schoul presentéiert. An mir hunn eis direkt geduecht, jo, firwat solle mer do net matmaachen, well dem Myriam säi Brudder, hien huet och d'lescht Joer matgemaach an hie war ganz begeeschtert. Op jidde Fall hu mer mol geléiert, besser organiséiere géing ech mol soen. Ech fannen et super, datt dat Event hei méi a méi elo oplieft an. Well et ass immens wichteg fir déi Jonker, fir och esou eppes ze hunn, eppes wat e bësse méi, e bësse méi en héijen Niveau huet, wou scho Leit, déi sech scho fir d'Saach interesséieren, och sech kënne verwierklechen. An dat, dofir ënnerstëtzen ech dat hei. D'Idee hu mär op engem bekannte Wäinfest hei op der Musel kritt, an zwar op de Picadilly, wou mär wierklech schockéiert waren, wéi Jugendlecher mat Alkohol ëmginn. Mär hunn do wierklech, si mär zum Entschloss komm, dat mär e Projet missen driwwer man. Mär hunn e Froebou un 300 Schüler am LG ausgedeelt an dann d'Resultater ausgewäert. Mir hu erausfonnt, datt Alkohol vill ze vill verherrlecht gëtt, vill ze vill Reklammen dofir gemaach ginn. Et huet och domadder ze dinn, dat de Staat vill Suen vum Alkohol kritt. Wat mär als Reproche ugesinn, ass dat d'Elteren den Kanner net bewosst maachen, wéi schlëmm den Alkohol wierklech ass. Hei ass wierklech eng gutt Opportunitéit, éischtens mol fir un e Projet ze schaffen an eis Ideeë kënnen un aner Leit matdeelen an zweetens mol léiere mär hei, wéi mir eis kënne viru Leit ausdrécken an eis Ideeë matdeelen. mir wollte kontrolléieren, eng Kéier kucken, ob Planzen ee Système de défense, also e Verteidegungssystem géint Herbivorie a Schwéiermetaller hunn. Schwéiermetaller si gëfteg Stoffer, déi sech kënnen an engem Ekosystem uräicheren. An Herbivorie, dat ass wann een 3 Zentimeter vum gréisste Blat ofschneit. A mir hunn gemooss, en fait all Blat vun engem Punkt fix an den d'Perte d'électrolytes nennt een dat, also ob d'Zelle futti gaange sinn, dat hu mer gemooss mat engem komplizéierte Procedere. Do ware mer och eng Kéier duerch de Giele Botter gaangen, dat ass jo zu Déifferdeng an dat ass elo ënner Naturschutz. An do hu mer eis dann och gewonnert, firwat wuessen déi esou, dat ass eng Mülldeponie. Do sinn och ganz vill Schwermetaller an jo, well den Paul Kieffer schonn eis iwwer Schwermetaller gesot huet, hu mer gesot, da probéiere mer dat doten, fir ze kucken, wéi mer dat, ob déi da lo tatsächlech e Verteidigungssystem dogéint hunn. Mir hunn zum Beispill constatéiert, dass dat Blat, wat ofgeschnidde gouf, dat weist guer keng Croissance méi an dat Blat, wat net ofgeschnidde gouf, Dat zweet Blat, dat hëlt de Relais an dat wiisst vill, vill, vill méi schnell wéi déi aner Blieder. Et iwwerhëlt esouguer dat éischte Blat vum Témoin. Et wiisst also besser wéi eng Planz, déi net traitéiert gouf. Déi Planzen, déi mat Herbivorie traitéiert gouf, déi mat Koffer traitéiert gi sinn, déi weisen eigentlech guer keng Croissance, déi stagnéieren. D'Konklusioun, déi een dann aus där Etüd do kann zéien, ass, dass Ekosystemer, déi mat Schwéiermetaller belaascht sinn, hu keng esou grouss Produktivitéit méi. A se kënne sech net méi sou gutt géint Herbivorie verteidegen. Ech mengen, et ass éischter eng perséinlech Experienz, fir eben an dee Milieu erazekommen, fir ze schaffen, fir eben Experienzen ze maachen. An dat ass schonn awer schonn eng wäertvoll Erfarung, géing ech awer soen.